Suasana negeri yang gua amat-amatin bukannya bikin enak, bikin serem. Nah, tadinya yang dijaga cuma 3M, ngumpulnya 5 orang. Sekarang yang dijaga M-nya nambah jadi 5. Nah, orangnya kurang jadi 3, nggak boleh ngumpul. Kita bingung. Kayak kemarin tuh gua mau ngawinin ponakan gua, nah, jadi bingung. Udah ada peraturan baru, lo coba mana yang ngundang juga banyak banget tuh, udah pada numpuk undangan di rumah gua. Aduh, duit lagi kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, asik banget nih, kayaknya lagi seneng banget nih. Nah, seneng apaan? Lah, tadi senyum-senyum. Gua lagi ngomongin keadaan ini. Keadaan siapa? Keadaan negeri. Negeri kita ini. Ngomong, gua boleh minta rokok nggak? Rokok ada tuh. Iya tuh, kopi juga tuh. Iya, makanya kayak ini tadi si Buluk. Iya. Dia datang kemari. Pas gua udah bikinin kopi, dia main pingpong. Buluk. Oh, Buluk. Hebat emang dia mah. Ngomong doang dia mah. Ngomong doang. Iya. Ngomong doang, gede ngomongnya untutnya. Makanya. Apa aja tahu, tapi apa aja kagak bisa. Nah, terus tadi lagi ada apaan itu? Ya, keadaan negeri. Iya, keadaan negeri kan begini kan. Serem banget ya kan tadi. Iya. Terus kan sekarang emang musimnya orang pada ngawinin. Yang mau dikata apa ya? Yang hujan sih ya? Iya, yang namanya ngawinin mah kan namanya udah takdir. Iya. Habis bulan Syawal. Nah, bulan haji ini kan bulan haji. Bulan haji, iya. Masa iya orang mau nikah, mau ibadah, mau niat bener, diundur. Nah. Diundur. Lah iya, kagak boleh. Kan berarti kan diundur. Dia udah nggak ngasih tanggal, hari kan udah persiapan udah ada. Kagak boleh. Nah, terus akhirnya? Nah ini jadi masalahnya. Iya kan? Mungkin gini kali solusinya. Itu kan di KUA diundur. Iya. Yang susah gitu ya. Iya. Nah, ente kawinin siri aja dulu. Kawinin siri kan ada saksi, ada wali, ada teknologi. Dipoto, ntar hasilnya foto buktinya semua tuh bawa KUA, biar catet ke sono. Kalau dia mau, kalau kagak, dia kan gede banget menikah siri. Ya udah. Hah? Emang apa gede banget menikah siri? Ya makanya dia mah. Nggak ada ininya kali ya? Aku lah. Lah udah gitu kan itu dah. Sekarang kan ini tadi gua bahas lagi tadi yang gua ini. Sekarang ini kan peraturannya 3 orang nggak boleh ngumpul. Lah kalau nikah, iya. Pengantin 2, iya, 2. Saksi 2, saksi 2, wali 1, iya, udah 5, pengurus 1, 6, tukang foto 7, nah, lebih 2, ini kan kena, iya. Pasti digerebek kan, iya, yang gerebek banyakan lagi, nah, 15 itu makanya harusnya kalau kita menyetop tuh, yang menyetop nih, iya. Aparat yang berwenang 3 doang, lu kadang-kadang banyakan dia. Maksudnya nganten aja digerebek, gerebek kawinin. Nah, pasti tangkap kawin maksudnya. Aduh. Gitu, Cep. Ini ngomong-ngomong, gua ini nih. Apa? Ada undangan juga. Undangan? Iya. Astaga. Ada transportnya. Lah bukan, Beb. Transport. Iya. Bagaimana sih deh? Di mana-mana juga kalau kita kondangan kita yang ngeluarin duit. Ya, ini mah beda. Si Madun, enggak si Madun. Madun ini yang ngundang keluarganya. Madun? Iya. Urusan si Madun. Setahu gua mah nih yang Madun. Itu kan pelit banget ya, mah. Pelit ya bukan ampun. Gua tahu banget ya, mah. Kalau kondangan gua duitnya recehan doang. Ini lagi ngapain? Dia Madun ngawinin anaknya. Ngawinin. Madun mati. Nah ini dia keluarganya. Ngasih transport, sekalian ngundang buat nyolatin. Ntar habis asar. Mati ngawinin lagi lu. Masya Allah. Enggak, ini deh. Ini biar ngetar sini. Iya, Cuman ada yang gue mau tanya. Iya. Ya kan gue taubat lu nih. Lu, keluarga lu, terus saudara-saudara lu kan banyak banget yang pada jadi ustad. Ya. Gue mau nanya, ini yang mula-mulain ini ada undangan buat nyolatin ini siapa? Ah, bagaimana nih? Gua kagak tapi paham nih. Ya, gue juga gak tahu. Gue kan disuruh doang, Cep. Yang gue tahu mah tuh dari dulu udah begitu tradisinya. Kalau ada orang meninggal, suruh nyolatin, pakai transport, kasih, ada yang beras, ada yang duit. Gue inget nih, gitu. Gue inget dikit-dikit nih. Itu kan dulu ada apa hadis apa itu harus 40 orang. Ya, Nah, berarti ini 40 orang nih. 40. Oh, biar Biar memenuhi kuota, kuotanya cukup. Ya, mungkin kalau nggak 40 orang nggak nyampe kali. Iya, emang. Ini ada lagi ya. Ini mah sebetulnya mah gua kurang tapi sependapat ya. Ada gini-ginian. Ya maaf gini. Iya. Yang namanya nyolatin mah kalau kita udah dengar kabar ya, ya dari mana kayak gitu. Iya. Itu kan kewajiban kita pada kifayah, kita nyolatin. Iya. Masa iya kita nyolatin karena li amplop bukan lillahi ta'ala. Ya kan dia kali keluarganya mau sedekah buat madun. Pret! Apaan yang gue tahu banget? Ya kan kali, gue juga ngomong barangkali. Dia tuh gue agak tahu nih sebenarnya mah. Iya dah. Ya, oke. Itu udah gue udah sampein gitu ya. Iya. Abis asar, besok. Ya. Lu bareng dah sama gue dah. Iya boleh. Iya. Dia buka. Buka dulu. Astagfirullahaladzim. Lu dun, hidup aja pelit, sampai mati masih pelit. Lah kalau goceng.